Nyob zoo cov muam thiab cov kwv tij hauv peb tus Tswv Yexus. Hnub no kuv yog Vaj Xab, xeem Vaj, kuv yuav los txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Hnub no kuv npaj tau ib zaj coj los txhawb peb sawv daws lub dag lub zog li no hais tias, muaj ib tug niam tsev, nws kuj yog ib tug neeg uas ua hauj lwm zoo thiab nws kuj yog ib tug neeg muaj thiab. Ces nws yuav tau ib thaj av loj loj, ces nws ua nws lub tsev rau hauv plawv. Ces nyob ib ncig ntawm nws lub tsev mas nws cog txiv xyoob txiv ntoo ntau ntau heev li, txiv hmab txiv xyoob ntau ntau heev li. Ces nws tej txiv xyoob txiv ntoo ntawd ces niaj xyoo txi niaj xyoo txi ces nws yeej noj tsis tag li, vim rau qhov tias nws ib leeg xwb ces nws ua hauj lwm zoo thiab ces nws yeej noj tsis tag nws tej txiv ntawd ces poob rau hauv pem teb ntau heev li. Ces thaum cov me nyuam uas nyob ib ncig vaj tse ntawm nws pom tau tias ub, nyob hauv lub vaj hauv muaj txiv xyoob txiv ntoo ntau ntau heev li thiab txi siav siav thiab poob pawg lug, ces cov me nyuam nyob ntawm nws tog vaj tog tsev ntawd lawv pheej hla nws tus laj kab tuaj mus ces pheej tuaj mus khaws cov txiv uas poob hauv pem teb noj thiab ho tuaj mus de cov txiv uas siav siav noj thiab. Ces yog li ntawd tus niam tsev no nws tsis txaus siab rau cov me nyuam uas pheej tuaj de nws cov txiv noj. Ces yog li ntawd, txhua txhua zaus uas cov me nyuam ntawd tuaj de nws cov txiv thiab tuaj khaws nws cov txiv noj mas nws yeej tsis txaus siab mas nws yeej muab lawv caum thiab nws muab pob zeb muab ub muab no txawb lawv huv tib si li. Ces nws pheej ua li ntawd rau cov me nyuam ntawd ces cov me nyuam ntawd tsis txaus siab rau nws thiab. Ces yog ntawd tus niam tsev no nws yug ib tug noog, mas yog cov noog uas los kob uas txawj txawj hais lus heev li. Ces nws qhia nws tus noog ntawd ces muaj neeg tuaj mas hauv nws lub tsev mas cov noog ntawd yeej hu tias, nyob zoo tuaj los, nyob zoo tuaj los. Ces nws tus noog na, nws tus noog ntawd yeej txawj txawj hais lus li ntawd. Ces yog ntawd cov me nyuam uas nyob tog vaj tog tsev ne lawv tsis txaus siab rau nws. Ces lub sij hawm thaum tus niam tsev no mus hauj lwm lawm, ces cov me nyuam no lawv tuaj rau ntawm lub tsev ces lawv tuaj qhia tus noog no. Ces lawv tuaj hais tias, cuaj khaum yuav pluag, cuaj khaum yuav pluag. Ces lawv pheej tuaj qhia qhia cov lus no rau nws tus noog. Ces ib ntus tom qab no, tus niam tsev no los tsev thaum twg mas cas tus noog ntawd pheej hais tias cuaj khaum yuav pluag, cuaj khaum yuav pluag. Ua li no ces tus niam tsev no tsis kaj siab li lauj. Ces nws xav tias, ab, puas yog ua cas kuv tus noog no yuav hais lus txawv luaj li. Ces nws thiaj pais ntsib xib fwb. Nws pais ntsib xib fwb ces nws thiaj hais tias, xib fwb lauj, koj thov Vajtswv pab kuv thiab, yog ua cas kuv tus noog no, kuv yeej tsis tau qhia cov lus no rau nws li.